Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. E zagan só báiyain, yián óilde Borgozilor larar moidan. Yián óilde Borgozilor larar moidan. Gasór fata furi giyé de, uçí no aiyé aijjó. Añárar zati báiyain de, Rohingya báiyain de, kurbani diyé de, házar házar, hoto házar, hodún cót cót manúic kurbani diyé, Allar rastar mazé cóhid ói giyói, Rohingya bái boinaindólla bóli, tarár górgan uddá aijjó meçit. Házaro maincé aró aijjó gór bañdí no fare. Ei ciccán uggúa báiye decór bútotti fotó mariyóre onoráre dahár, onorá kiyál gorí soó. Aró tará hoto dóilla acá ókkol gorér onorár uore. Kiyólla sámmottí Romzan ekkán aiyér, ehón endilla eéne foóila cúruttí lóti dec ekkán fúana, éçe uore zaiyóre zodi aró ekkán báiyainde kurbani diyé bóli hoilé, éçe uore diyán dol ói giyói, ehón háth bicí sókto, rizik hom fori giyói. Te báiyainde onoráttu aró boóut bicí dóilla bodóilla tamanna gorér. Yián onorá nizor muké fúni soó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tek óilde yián ta. Larai óilde ri. Gasór maze fata uddí no aiyé. Assalamu alaikum, in beggún fura gór, añárar in tete gas gusala saf gorí fura di félaiye diya báiyain ókkol, mulla gorí beggúnore hoóidde, ó báiyain, tuáñra ekká añárar decánore sailó, añárar gór bari kessú nai e decór maze. Tuáñra ekká Allar nam loiyóre tuáñra kessú saiba bóli añára bicí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Bisar diya zar, Abdul Hakime ze fuabare luksani goijje, ita óilde añárar fartir manúic. Noóile hítare ite de asé dawot diye, te héçe no za buli. Añára héçe no zaiyum, tui yó de añárar héçe aái farai faille, tui yó de añárar héçe aái hé hoiye. Hé hísabe toi te no za buli, tare de asé, e fuabare de asé, uggúa duniyar, uggúa de asé duniyar alem. Uggúa háfez, háfez, moloi, moloi. Uggúa 18 bosóijja fuare ite kotol goijje. Abdul Hakim, tui e misissan maiyare tui hái zailo, tor matár ottu tor dui dui manúic mui asóm. Toi more sailo tui, tor fiskol mari báñgi felim de mui, sessa gori felim. Tor fiskol, tor fiçot marim de, sessa gori felim de. Sudanir fua doiyus, or fua doiyus. Candalor fua candal. Sudanir fua tui ki goijjós de tui? Tor matár dui dui ore asóm mui. Sudanir fua tore sai, tore loiyam mui. Sudanir fua tore falda fainde, falda fainde sai, tore takin de, takin de, takin de, zir miya, zir haçi lim tor. Tui more sinós salla. More sailo tui. Tui añárar fartire, uggúa añárar maincóre, mujahedor maincóre, tui ki goijjós de yián? Ki zulum goijjós de tui yián? Kiyólla goijjós de tui? Sudanir fua, tui misissan bái hái zailois. Tui hon zagat asós de, tor matár uore asóm mui. Tui héen thaijjós niki mui endilla zagat maze asóm mui, tará hoi no fare, no zane. Héen thaijjós niki tui? No tharis. Tui sailo. Tui more sailo, añára asós de uwa. Tore loiyam mui, sai thak tui. Hái zailo tui. Toi añár hotá to onora biyadobi faile maf gori diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá no hoiyé de hoiyén. Uggúa moloi manúic, uggúa háfez fua, 18 bosóijja fuare ite kotol goijje, yián Allah buli hotá no hoiyé de hoiyén. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sudanir fuare matá céc gori ela gori ekku bari mara mari. Sudanir fuare.